Udahlah, bebobolan lagi dah ini mah. Si Ucup sih beliin gua capi mulu, capi. Jadi selama-lamanya gua mau bebobolan mulu gua selama-lamanya. Aduh, gua sempat lagi. Aduh, lega dah. Tapi ini masih nyumpel ini di pantat. Kayaknya mau keluar lagi deh ini mah. Ya. Mana panas lagi. Bu Neng. Deh lu, pada dari mana sih ini? Orang udah mulus banget berak ini. Aduh, aduh. Sembarangan lu, loncong banget jadi bocah. Gua timpa mata ini. Ayo. Deh lah nih nenek, ngomongnya jorok banget lagi. Aduh, aduh. Jorok lu, ngeloncong banget lu, gua timpa mata ini. Ayo. Apa bocahnya sih tuh pakai celana cut prebat cut bray. Jadi megar di bawah pakai celana. Ampun gua mah. Kagak di mana ada aja yang gangguin. Weh, siapa bocahnya sih tuh? Pakai segala nimpain gua, resek banget. Jangan si Cutbray kali ini, tadi nih. Mana bocahnya kali tuh? Agak ada tapinya mah. Dah, terbangun lagi bulu gua. Jangan-jangan sean lagi. Ih, ngeri. Tuh, dia lagi. Ada lagi nimpain gua. Sean ini mah. Ih, ngeri. Ucet deh. Udahan ah. Udahan ah. Ih. Enak lo gua kerjain lo. Karena gua nih berak gua udah belet nih. Udah ujung. Aduh, enak amat ini. Aduh, aduh. Ya gila, nempel lah di kain tai gua dah. Belepetan dah. Malah masih jauh lagi. Ya, belepetan ini malah. Belepetan dah. Duh, serem adil jasa ini hari. Atau gua bisnis cuma dapat nasi bungkus doang ini atuh. Duh, ampun dah gua mah. Juragan. Duh, atuh Royani. Aduh, jangan panggil Royani. Roy nama kita. Duh, atuh ngapur jalong ikan begitu. Abis ini belepetan belum cebok. Duh, udah tuh lu cebok rumah gua. Atau lu ke rumah gua mau nemuin anak gua si Ipe. Malu, kita hanya sono, ntar aja kita nyusul ya. Ngomong-ngomong udah kepelin belum babe? Yo, atau bapak lucu gue cuma dibungkusin ini doang ini nasi uduk. Udah tenang, ntar kita kepelin dah, gitu. Kan kita calon mantu. Iya. Yaudah tuh lu, rumah gua ntar ya. Iya. Bener lu. Benar, juragan, benar. Langsung bohong lu. Iya, juragan, iya. Yaudah tuh gua pulang dulu ya. Iya. Yaudah. Iya. Per, Lomper. Yo, kemana ini bocah? Sumur airnya nggak keluar, pancingin apa? Tuh, aku gua lapar banget ini, Pel. Ya ilah, saya harus ngorang-ngorain, nono di bak. Udah makan dulu dah. Di atas suapin dah. Kolok amat kolokan kayak bocah sumeng segala pakai minta suapin lagi. Udah buka. Dari mana itu? Ya, aku ini bola bisnis ini. Bisnis beli satu doang, kagak inget sama bini. Bini mah kalau apa-apa, inget sama laki. Enak. Pel, yo, aku masih buat tai ini. Kok tai dari mana kali? Ada aja yang diomongin. Naik. Nih, bertai. Kapan tadi saya bilang kan air ngorong-ngorangin atau saya cebok belum bersih. Telen. Masih banyak noh di luar sono yang pengen makan agak ada nasinya. Lu makan ada nasinya pakai segala lu muntahin. Telen. Cepetan telan. Yaudah yuk. Ya ayo lagi dari tadi kumpulan aja sih. Apa-apanya makan mulu dipikirin. Ampun gua mah. Nggak percuma nih gua anak orang kaya mau ketemu juga Ucup nih. Katanya dia punya anak cakep, kembang desa gitu. Aduh, gue nyisir dulu dah. Mantap, mantap. Lebih ganteng, lebih keren. Soalnya mau ketemu ini sama anak kejuragan Ucup. Lah, leha ono. Buset, kalau ketemu dia berapa ya ono dah. Waduh, dia depan banget sama gua. Waduh, bisa ngonyong ini kalau begini nah. Aduh, mending gua kabur dulu ah. Kabur ah. Nah, bau si Royani ini, roman-romannya mah. Bau mungsang pandan. Tapi mana orangnya ya? Kan dia di kampung Kelor. Lo kan dia udah kemari balik. Ah, nggak mungkin ah. Nasi ono. Emang kebenaran banget gue lagi lapar ini. Nyari Cing RT nggak ketemu-temu di kelurahan mana kali. Samperin ono aja lah. Nah, iya ini nasi. Bener banget emang gue lagi lapar. Bang, Pok, nasi dulu saya makan ya. Iya. Makasih ya. Emang bener banget ini gue lagi lapar ini. Ada suduk. Cing RT pergi ke kelurahan agak ninggalin duit. Udah tahu ponakannya mungil ini mau lapar mulu. Tak kerupuknya lagi. Agak abdol nasi dulu kalau nggak pakai kerupuk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Biar berkah. Nunggunya sepi. Aduh, ini buat tai ini. Buat tai dan nasi uduk dah. Jelek gua. Lo kenapa buat tai? Coba. Buat tai nasi. Orang jauh baca nasi diberakin. Gua cuci lah di rumah. Ntar gua makan lagi. Nasi buat tai. Enak banget.